Kaben husi saudozu Samba Sembilan, Manuela Ataide Ribeiro, agradese ba vizita eis-líder rezisténsia Kay Rala Xanana Gusmão iha suku Ulmera, munisípiu Likisá. Sente kontente uitoan tanba avó Nana mai vizita ona dala rua iha uma. Ne'e, mai beibeik ho ferik-oan, labarik sira mai halimar uma. Halo labarik sira bá halimar. Tanba hanesan osan minus uitoan ba ami ho labarik. Uza ho labarik sira-nia osan, talvés fa'an, halo labarik sira bisa fa'an. Hola. Fa'an ai. Fa'an ai, ya? Sin. Manuela konsidera vizita ne'e hodi bele rona no responde ba família saudozu nia preokupasaun ne'ebé durante tinan ida nia laran la simu pensaun husi saudozu nu'udar gerrilleiru. Hafoin vizita ne'e, Xanana mós entrega nesesidade bázika ba saudozu nia família. Clementino Maia, GMN.